Dipu Circle Office asai hemalong ki claim dun bangkithom SK atum awarengang hoi juddet mate retired date apita extension ki pia puthak Karbi Students Association pen Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen pherangkia mai padoponsi kupuson pensi bangkithom atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen extension ki pidet loma pusi karju padopon Bangso pherangkia mai kang ni ponahut Karbi Anglong Women Justice Forum amai phi violet bepi pen kaningchi ponke Dipu Circle Office along kachoklem dun Bangkithom SK Dhanuram Kathar Rup Hasnu Lapen Basondev Gayan atum Bangkithom atum aphan retired PF long bonta non anta extended kipi bom abangke Karbi Anglong Autonomous Council Dipu Land and Revenue Circle Office along ki claim thek abang avidet lo mapusi karju pado la Bangkithomang bong pen banghini atum ningkan troxy aprang pen retired ponlo lapen inoda bang phua bang kidamtang ningkan ki thom aprang retired pi ponlo bonta retired PF penta non anta extended kipi pon boma bangki Karbi Anglong Autonomous Council pen opine kacherap do maputa ningje pon la sialang li tuma phan prapjin pen arbu pen pasunra non owe kimia tuma phan si paklem ponang poputa Karbi Anglong Women Justice Forum amai phi violet bepi pen ningje pon bangke thoma munit bangke thoma tuma munit do ino bangke lake verensu gian dolo lapen alang li bangke asakuri ke claim pen retire pa me pensi hala so retire that pen ta non anke nikan troxy analang ni ke sakuri retire that pen ke claim ta pin non Karbi Anglong Autonomous Council Department Land and Revenue mate Circle Office long claim bom na lapen nombor hini bangke ino bangke lake Dhanuram Kathar pulo alang li ke ami thang asakuri ke claim nangi aningkan pen job retired pen aningkan ke thom ke lake ini le pusi claim bom nuthu bangke rebu rasmu pulo alang li bangke ningkan ke thom lo lang ta ami thang asakuri he retired pen alang aningkan ke thom lo non mane extend pulo ko he atau mangke ke extend pulo sila bangke thoma munit phan ke extend pon council tumben kupilo ka cerap do kuna Circle Office Dipu Circle Office lo mondol bangke SK bangke border puri tum tadolo tabe Dipu kuna ni na ka puri tum tadolo Lason taksi halapu Karbi Lo Charlie Asong Dipu Regional Committee amai phu Liton Singh Timong pen kaningche ponke Karbi Anglong Land and Revenue Department along kimisen SK Mondol Kavidet Ajoksi ilitum along rialong banga khai atum longle pata nanglong to naretlo athe ajahak SK Mondol atum kamatha Karbi Anglong pavir nang lapen tangka maha ketha ka joksi banga khai atum aphan longle pata piaret luputa ningje pon Uludang te lake adutin mane equally gumani arul dolo isi allo dolo isi system dolo sobre equally idukela ka mane equally ke planning bi mane equally binyali si alantum alinge the phan poisa pale boma joini si pinya hok dai ni Karbi Anglong Autonomous Council alo ke chari to mana poisa pale boma joini si alang itu man extension ki pido ma na dama thabe mi alang because Karbi Anglong Autonomous Council under the one department along judi sakuri আর আপর জন্য রিটায়ারমেন্ট দাম লো প্রদান দে লাদাখ के एक्सटेंशन की पीजी पान के अप्रोविजन सर्वे को उताउटी को सलांग को पुदा News Report Karbi Anglong Live